Çakır'la neredeydiniz? Şimdi otobüs bekliyorduk diyeceğim, inanmayacaksın. O ne ya? Kadının biri marangozu eve çağırmış. Dolabımdan gıcır gıcır ses geliyor demiş. Marangoz gelmiş, dinlemiş, bir ses yok. Kadın demiş ki otobüs geçtiğinde gıcırtı oluyor. Sen dolabın içine gir, bakalım ses nereden geliyor. Peki abla demiş marangoz, dolabın içine girmiş. Başlamış beklemeye, otobüs yok. Bu arada kadının kocası eve gelmiş. Yatak odasından içeri girmiş. Ceketini çıkarıp dolabın kapağını bir açmış. İçeride adam. Öfkeyle ne yapıyorsun burada demiş. Zavallı marangoz. Şimdi otobüs bekliyorum desem inanmayacaksın demiş.